Тағы басқа шығарылымдарды Изи қосымшасында тыңда. Бонустар ал. Сәлем, аниме дүкен көрермендері. Аниме дүкен. Бүгін менің ойымша, біздің ойымша ерекше түсірілім болады. Бізде қонақта Алмас. Алмасты өзіміз аниме дүкен барысында таныстырамыз. Біріншіден сіз өзіңіз таныстырсаңыз, сен деп айта берейік, бәріміз доспыз ғой. Неге тіпті жұмысың анимеге байланысты ма? Соны айтып жіберсең. Почему аниме? Вообще, скорее, наверное, правильно задать вопрос, почему анимация? Если говорить по порядку, с аниме я познакомился благодаря своему тому хорошему другу, еще московскому, с которым мы очень много времени проводили в период моей учебы там в Москве. Его зовут Михаил Годецкий, и он почетный член клуба «Бонсай». Он выращивает бонсай у себя дома. Он почетный член клуба «Оригами». И он, когда приезжал ко мне в гости, привозил с собой целые книги оригами. И когда он уезжал, вся квартира была выставлена фигурками жуков, оленей, каких-то динозавров и так далее, на радость детям. Ну и мне тоже потом не знали, куда это девать. И однажды он приехал с большим пакетом ВХСовских кассет ко мне в гости. И там оказались две стопки. Один сериал «Фуликури» и один сериал «Берсерк». И я поставил, начал смотреть и улетел. И я понял, что это неимоверно волшебный мир, это колоссальная работа, это талантливейшая драматургия, это невероятного качества работа, тщательная проработка бэкграундов. Я настолько сильно полюбил этот жанр, что начал интересоваться, дальше смотреть. Потом после этого у меня возникла идея снять полнометражный анимационный фильм, который я назвал «Ренегат». Это политическая драма. Ренегат. Ренегат на тему, как раз на тему ксенофобии и расизма. И основная тема которой, мысль которой то, что враг внутри. И по большому счету мы все едины. То есть весь мир един, мы часть Вселенной. И по большому счету нет разницы между национальностями. И нам важно жить в мире. Я не буду спойлерить, но я хочу... Этот проект на данный момент на стадии находится такого девелопмента. Я, в общем, начал искать здесь студии. С кем бы я мог поработать. Я пришел к одним ребятам, к другим, и выяснилось, тут 5 человек сидит, тут 2 человека сидит, тут 10 максимум. Я понял, что у нас, оказывается, очень мало мультипликаторов. В ту пору, это был еще тогда 2009 год. И я понял, что нужно развивать эту тему, нам нужно поднимать уровень знаний и воспитывать новое поколение мультипликаторов. И я решил начать с того, чтобы популяризировать тему мультипликации как таковой, потому что фестивалей мультипликационных не было в Казахстане тогда, не проводилось. И я организовал фестиваль и назвал его «Анимания». Я думал, я его сам придумал. Оказывается, «Анимания» — это уже бренд, который существует как Комик-кон в мире, в разных странах проводится. Пошел в посольство Японии, познакомился, тогда еще был с Сео Масацугу, консул Японии в Алматы, в алматинском отделении. Ему эта идея понравилась, он поддержал, и все посольство участвовало на первом фестивале «Анимания». И он сам провел лекцию на тему развития, возникновения манги и аниме. Оказывается, манга появилась в результате культурной такой, скажем, экспансии американской в период оккупации, когда американцы, были военные базы американские, они ходили как-то взаимодействовали с местными жителями, и через них в руки японцев попадали комиксы американские. И они стали попадать в руки художников, которые увлеклись этой темой, и они начали рисовать комиксы. И так появился первый самый комикс, один из первых комиксов «Atomic Boy». Ну, об этом рассказывал Сео Масацугу. Он вывел всех своих коллег делать оригами, каллиграфии учили, там был косплей, конкурс, даже мы делали конкурс аниме мьюзик видео. Оказалось очень много ребят, которые увлекаются этой темой, но которые, для них не было площадки. Вот. С тех пор мы провели, уже недавно прошел 7-й фестиваль. Я понял, что у нас постепенно стало, мы потихоньку добиваемся своих целей. Например, ребята, которые раньше участвовали у нас в конкурсе манги, комикса, они сейчас уже владеют студиями своими. И у них работают уже по 10-15 человек. Есть, например, студия Han Comics.
И Уразхан Жакупов был участником конкурса манги первых фестивалей. Э, И на данный момент вот у них есть комикс «Иркитай», который это в заслугу себе не беру, потому что это в любом случае он бы сделал. Орда, Иркитай, они продаются здесь вот в Марвине, в Меломане. И снимает по заказу государства уже анимационный проект. Вот, то есть они работают сейчас над созданием анимационного проекта серьезного. Сонда фестиваль арқылы әртүрлі жерде жүрген, өз үйлерінде сызатын балаларды бәрін, таланттарын бәрін жинап, анимацияны дамыту мақсат болды ма? Сонда біз түсіндік, әрине көрермендер түсініп жатыр. Алмас бұл әлемде анимация Қазақстанда қандай деңгейде екенін өте жақсы біледі екені көрініп тұр. Егер проблема болмаса, анимация бізде дамып кетуші еді ғой. Бізде жаңағы айтқан сөздердің барысында таланттар бар, суретшілер, анимация сызатын, 3D графика сызатын балалар бар. Количество бар балалардың таланты. Не кедергі болып тұр? Анимация даму үшін не кедергі болып тұр Қазақстанда? То, что развитие казахстанской мультипликации до сих пор все еще пробуксовывает и еще не на таком уровне, чтобы мы могли претендовать на создание проектов международного уровня и выходить на международный рынок и успешно их продавать на рынках, медиарынках, заставляет меня продолжать. Потому что я считаю, что нам необходимо внедрение программы развития казахстанской мультипликации. Вообще мультипликации, да, это может быть центральноазиатская мультипликация. У нас, к сожалению, при наличии, с большим уважением отношусь к Академии Жургенова, мы дружим с колледжем анимации при Академии Жургенова, дружим с другими там студиями, с курсами, да, они преподают, они дают знания. И для того, чтобы эти знания помогли развиться индустрии, необходимо чуткое внимание бизнеса, власти, скажем, там, того же Министерства культуры, да, там, возможно, Министерства информации. Тут получается, что те продюсеры и те художники, которые пытаются что-то здесь сделать, они, к сожалению, не могут ввиду отсутствия этой индустрии, ввиду отсутствия веры бизнесменов, да, потенциальных инвесторов в коммерческий успех этих проектов, пока на данный момент пользуются источником финансирования, таким как средства от государства, которые через Государственный центр поддержки национального кино, через питчинги раздается на различные проекты. Там в год порядка 5 миллиардов тенге распределяется по кинопроектам. Среди них на анимационные проекты примерно на миллиард распределяется. Қазақ анимациялар шыға ма негізі? Жылында қанша шығады? Выходит немного проектов, к сожалению. И на данный момент у нас отсутствует комплексный подход вот этой программы развития анимации, где обязательно должен присутствовать маркетинг. У нас, к сожалению, те люди, которые занимаются производством анимационных проектов и распределением средств, пока еще не очень понимают, как работает международная индустрия производства и продаж, лицензионных продаж и так далее. Поэтому все проекты, которые здесь производятся, предположим, с бюджетом в 300 миллионов тенге, могут заработать максимум здесь, миллионов 5-10, да, на кинопоказе, который, к сожалению, в отсутствии маркетинговых знаний не был правильно проанонсирован. И очень малое количество людей узнало о том, что этот фильм идет в кинотеатрах. Этот фильм кинотеатры берут неохотой, потому что не было вливания средств в промоушен. И они вынуждены то, что не приносит дохода, снимать и отдавать назад дистрибутору. Делают все, чтобы провалился проект. Нет, они делают все для того, чтобы зарабатывать деньги. Это их бизнес. И можно зарабатывать деньги на казахстанской мультипликации в случае, если на промоушен, а это порой 50% или, может, даже 100% от бюджета дополнительно, будет затрачиваться как самим государством, так и, к примеру, если частная компания это производит. Ал бізде балаларға арналған телеканалдар бар ғой, бірнешеуі бар. Балапан, Николодион Қазақстан, Тиджи қазақша шыға бастады жақында. Меніңше осы мультиктерді, анимацияны бірінші балдар арнасында обкатка жасау керек жоқ па?
бірінші сол жақтан бастап промоушен жасап, кейін Очень бір правильно персонаждарды дамытып, одан кейін кинотеатрға шыққан кезде. Абсолютно верно, да. И это тоже маркетинг. Стивен Спилберг, перед тем, как снять «Инопланетянина», он собрал множество фокус-групп. Детей разных возрастов, младше, постарше, да, с родителями собирал. И им показывали персонажей, как должен выглядеть, по-вашему, инопланетянин. Главный герой вот этот E.T. Только после того, как они эту работу провели, они определились с этим персонажем. И когда мы работали на Казахфильме, я был в 2000 году креативным продюсером проекта. Очень долго он, к сожалению, все еще тянется. Его производство «Алтын Адам» называется. Я привлек японского друга режиссера Асино Ишихару. Он консультировал нас по персонажам, помог их отработать, улучшить. И мы этих персонажей собрали, фокус-группы, и на Казахфильм мы собрали детей и родителей. Всем показали персонажей, кратко рассказали историю, поинтересовались их мнением. Это повлияло на выбор персонажей в том числе. То есть такую работу, в принципе, когда мы там работали, мы старались, чтобы маркетинг был обязательно использовался. Как очень важный инструмент для того, чтобы понять, что дети хотят смотреть. Потому что чаще всего дети и кинозрители приходят в кинотеатр посмотреть то, что кинорежиссер хочет показать. И это тоже нужно. Это одно из направлений, там артхаусное кино, да, там авторское кино. И очень важно, чтобы также развивалось и коммерческое кино. А мультипликация, она может быть артхаусной. И это короткометражные мультфильмы. Они могут быть сюрреалистичные, они могут быть какие-нибудь там совершенно сумасшедшие для взрослых мультфильмы, да. Но дети хотят смотреть динамичные фильмы, смешные, там должно быть много юмора, там должна быть очень четкая драматургия, очень четко, хорошо проработанные характеры, конфликты. Ну, все по основным канонам драматургии, да, по Кэмпбеллу. Соответственно, когда у нас отсутствует хорошая киношкола, да, ну, я имею в виду, при всем уважении к тем институтам, которые я перечислил, у нас, к сожалению, пока на данный момент нету какого-то учебного центра, и это моя мечта, открыть такой учебный центр, я его так образно пока назвал Anime Academy. Нам необходимо в рамках программы развития мультипликации открыть креативную среду. Сейчас очень модно говорить про креативные индустрии. И я уже тоже закидал их этими письмами. И там пока еще... Там тоже люди постепенно адаптируются к пониманию того, как работают креативные индустрии. Так вот, необходимо открыть креативную среду. Она может называться как угодно. Академия анимации, курс анимации, неважно. Да, или киношкола, анимационная школа. Где каждому желающему, неважно, вне зависимости от возраста, что туда могли прийти 5-летние дети, им какой-то курс анимации получить, азов анимации, кукольная анимация, пластилиновая анимация, перекладка, да, так и подростки, которые могут уже более серьезно там какие-то вещи изучать, да, там Toon Boom программы, да, там Anime Pro, там, или там есть сейчас TV Paint, классная программа, да. Также, кроме этого, необходимо преподавать продюсирование и сценарное дело, драматургию, чтобы люди учились делать, правильно писать сценарии для детей. Осы жердегі бір басты кедергі менің ойымша жаңағы кинопроизводство, киноплатформалар, кино мультипликация көрсететін платформалар, телевидение болсын, әлде кинотеатр болсын, кедергі олар күтеді жаңағы производительдерден, компаниялардан, сендерде не продукция бар ма дейді. Олар айтады, сендер ақша бересіңдер ма, біз продукция жасайық дейді. Олар айтады, жоқ, сендер көрсетіңдер. Сонда шықпай қалған себебі сол сияқты. Өйткені жаңа Алмас айтпақшы, бұл производство, продакшн негізі ұзақ болғандықтан ол қымбат проект. Тіпті мысалы бізде дамыған елдерде, мультипликация дамыған елдерде командада бір 100 адам болса, бізде аз ғой адам. Сондықтан өте ұзақ созып кетеді, өте қымбат проект болып шығады. Сондықтан жаңа телевидение мысалы олар дубляж жасай салайық басқа елдің мультфильмдерден, сосын ол арзан кетеді, ол тез болады. Бізде балалар мультфильм керек деп тұр, деп жаңағы біздің анимация дамуына ешқандай себеп бермейтін себебі сол деп ойлаймын. Және сол осы кедергіні түсіне отырып, мен жаңа Алмастың бір несін былай түсіндім. Енді жоспарын. Академия сияқты мысалы бір площадка ашылса, ол жақта үлкен мамандар жиналса, және ол жақта бір производство жүріп, ол бірнеше жылға спонсирование табу керек, Yeah. Меценаттар, спонсорлар ақшаны қайтаруға емес, жаңа индустрияның алдындағы қадамға, осы индустрияны дамытуға
қаржылай көмек беру. Менің ойымша кедергі мәселе сол жерде тұр. Компаниялар біздегі жаңағы кинотеатр болсын, телевидение болсын, басқа спонсорлар болсын, олар ақша береді, бірақ та ақшаны қайтарғысы келеді. Бізде анимация дамуы үшін бірінші қайтара алмайтын ақша беру керек. Сол кезде жаңағы академия ашылады. Сол кезде жаңағы бүкіл аниматорлар кездесіп, сол жаңағы бірнеше проект жасап үлгереді деп ойлаймын. Содан кейін бір өте жақсы туынды шыққан кезде телевидениеда, кинотеатрда олар өздері бүкіл платформадан шығарады. Сол қазақстандық туынды бәрізден шыққаннан кейін ары қарай спонсорлар басқа спонсорлар тартыла бастайды. Менің ойымша жаңағы сол Алмастың жаңағы жоспарының дұрыстығы мен де сол келсем, академия ашылу керек. Академия ашылып, жаңағы сол академияға үлкен ақша бөліну керек. Жаңағы қонақтар, таныс достар, қонақтарды шақыруға болады. Олар үлкен профессионалдар. Олар келсе, Америкадан да қонақтар шақыруға болады. Олар келсе, енді Жапония, Америка, екі үлкен ел, аниме дамыған, Дисней, Америкада енді бүкіл басталды ғой, мультипликация. Сол екі елден, ең бірінші қатар тұрған екі елден жаңағы мамандар келіп оқытса, үйретсе академияда, мен өте соған келсем, үлкен даму барысы басталатын сияқты. Сіз айтып отырсыз, кішкентай командалар бар дедіңіз, сурет салатын, анимациямен, мультипликациямен айналысатын. Менше олар жаңа сіздер айтқандай үлкен проблем, үлкен жобаларға бірден ұмтылмастан, маған ақша бер 10 миллион, мен саған 15 минуттық видео жасап беремін деген сияқты. Ұмтылмастан бірінші ютубта бастаған дұрыс сияқты да. Ютубта бастайды, балдарға арналған контент сіз бастайды, кейін сол жерде персонаждарды дамытады. Ал ютубта бірден балдар контенті көп көріледі, өте жылдам көріледі. Миллиондаған просмотр жинаған кезде, персонаждар танымал болған кезде, кейін оны балапан сияқты телеканалдарға шығаруға болады ол персонажды. Кейін барып сол персонаж одан да қатты танымал болған кезде, балапанға шыққан кезде уже миллиондаған адам көре бастайды оны. Балапанның бір жарты жыл, бір жыл көрілгеннен кейін барып кинотеатрға дәл сол персонажбен только үлкен фильммен 1,5 сағаттық шығуға болатын сияқты. Демек, менің ойымша жобаны кішкентайдан бастау керек сияқты болып көрінеді. И это тоже модель. Да. Есть две модели. Эта модель тоже имеет право на жизнь. И так вышел проект Monster High. Они начали с 3-минутных роликов в Ютубе. Обрели большую популярность. Потом решили выбросить на полки лондонских магазинов пробную партию игрушек. И их смели сразу же. По сути, анимационный рынок международный – это создание брендов, это фабрика брендов и зарабатывание на мерчендайзинге, на производстве игрушек и брендинге продукции. Если наши крупные бизнесмены поймут, что вложение в анимацию является вот этим путем, или вот путем, например, сразу собрать, развить академию, вкладывать там долгий горизонт планирования, но он очень полезен и нужен, потому что нужны люди, нужны руки, мозги есть, очень много талантливых ребят живет в Казахстане. Так вот, для того, чтобы зарабатывать на анимации и окупать за эти затраты и бизнесу, и государству, и вот сделали 300 миллионов тенге потратили на производство, еще там 100 миллионов потратили на, хотя бы 20 миллионов потратили на промоушен, да, окей, digital promotion. Этого может быть достаточно. Если показывать это в Казахстане, то это может оказаться не очень выгодно, потому что бюджет почти что под $500 000 или под $1 миллион, а нужно потратить всего $200 000. Поэтому этот проект надо сразу делать такого качества. То есть нам необходимо интегрироваться в международный рынок дистрибуции. Только тогда анимация начнет приносить доход. Ал елдің ішінде әлі анимация сонда қатты дамымаған. Көзге ілінетін ешқандай анимациялық жобалар жоқ. Осындай ситуацияда жаңағы сіз айтып отқандай үлкен жобаны жасау ол риск емес пе? Риск. Это очень серьезный риск. Поэтому нужно делать проекты по американскому принципу, голливудскому принципу, который называется у них tent pole. Палка, поддерживающая палатку. Если все колышки оборвались и палки все обвалились, одна палка должна выстоять и выдержать палатку, чтобы она не упала на голову людей. Надо сразу делать несколько проектов.
И из них, если 5 проектов провалится, один проект должен, или 2 проекта должны выстрелить. И это еще больше денег, соответственно, да? әрине бұл Да. мен түсінгенім алмастың айтып отқаны Димаш сияқты проект жасау керек ар жақтан. Сол кезде біздің Димаштың енді Қазақстанға парашютпен түсіп иә көру керек қой, Димаштың былай арқасында енді музыка дамып кетті ғой. Сол сияқты Так, к сожалению, да. бұл тағы бір жолы жаңағы бірдеңені дамыту. Сонда негізі былай қараған кезде Димаш туралы аниме түсіру керек сияқты. болмаса Нұрлан Қоянбаев сен аниме түсір деп Я ему рассказывал тоже, и он вроде как, интересно, но пока для него это еще терра инкогнито, надо его привлекать тоже. И Димаша надо привлекать. То есть они opinion-лидеры. Бұл Да. қалжың ғой әрине. Димаш сияқты деген мен сол образ өте сапалы. Енді Димаштың дарындылығы, өзінің жаңағы әндерінің сапасы бүкіл әлемге тарап кетті. Сол сияқты сапалы аниме. Бірақ та бұл жолдың бір қиындығы бар сияқты. Жаңағы Алмас айтпақшы, адамдар кино неге түсіреді, аниме неге жасамайды? Бірінші себеп ол кино арзан анимеден гөрі. Екінші себеп, егер фестивальді айтатын болсақ, киноға арналған фестивальдар аниматорлық фестивальдардан көп. Оларда Оскар, Канны, Берлин бәрі әйгілі. Сондықтан бізде кино фестиваль арқылы киномызды сатамыз, дамытамыз деген режиссерлар, компаниялар кино түсіреді. Сонда анимация жасау өте көп себептерден қалып отыр. Мысалы, қымбат, ол платформалар аз, Риск. риск кинодан көбірек. Сонда жаңағы мен кімге жалғастың ұсынысына қайтып келгенге отыр да. YouTube-тен бастасақ, YouTube деген бір платформа ғой. Ол жақта енді біз бәріміздің есімізде Нарутаның ең басты сериясы өте сапасыз ғой. Жалпы бұрынғы тіпті Берсерктің өзі сапасы керемет емес. Бірақ та ол жақта сюжет мықты. Жоспарда YouTube арқылы, YouTube сияқты платформа арқылы анимацияны дамыту, нақты айтқан кезде персонаж, оқиға, историяны дамыту негіз өте жақсы жоспар сияқты. Бірақ та оның кедергісі өз сөзінде Алмас айтып қалды. Жапондықтар, американдықтар жаңағы бір кейіпкер сызу үшін үлкен бір жұмыс жасайды. Тіпті үлкен алып Миядзакидің өзі сурет сызудан, персонаждарды ойлап табудан мықты болса, оқиғаны басқа біреулер көмектеседі жасауға. Сосын жаңағы фон сызуға басқа біреу көмектеседі. Бірнеше адамның үлкен профессионал арқасында бір сапасыз болса да мықты оқиға ойлап табады. Сол оқиғаны жас балалардан үлкен кісілердің бәрі көріп ұнатып қалады. YouTube-тен бастау жоспарының кемшілігі менің ойымша бізде авторлар сондай керемет жасалатын авторлар жоқ сияқты. Мысалы, тіпті біз тек қана Қазақстанда дамытайық деуге, Қазақстанның зрительдеріне анимацияны дамытайық дейік, Қазақстанның бір оқиғасын, аңызын алайық. Ол аңыз бәріне таныс болғанымен, бәрібір қазіргі заманауи көрерменге ұнау керек қой. Сондықтан авторлар және сияқты суретшілер өте мықты болу керек. Қанша сапасыз болса да, қанша арзан болса да, бұл жерде проблема автордан уже. Сонда бізде бір жағынан жасас дамытамыз десек, ақша көп табу керек, көп шақыру керек, оны бере қоятын адам жоқ қазірше. Басқа жағынан авторларға тірек қаламыз. Менің ойымша. Ал бізде статистика бар ма бір? Осынша студия бар, жылына осынша анимациялық мультик шығады, осынша рет кинотеатрда көрсетіледі деген сияқты. Ну, наверное, такая статистика есть у Центра поддержки кино. Я с ней не знаком. Я просто лично знаком с руководителями нескольких студий анимационных, да, и знаю, что есть на Казахфильме, Казах Анимейшн, которые получили около, если я не ошибаюсь, то ли 500 миллионов, то ли миллиарда тенге на производство анимации. И они провели питчинг свой внутренний и распределили по определенным бюджетам на различные короткометражные фильмы, чтобы потом эти короткометражные фильмы где-то показать, презентовать. Но я пока не видел этих проектов. Опять-таки, основная проблема у нас в том, что помимо того, что слабоватое пока еще знание основ драматургии, основ разработки персонажей,
И мы опять возвращаемся к тому, что нужно учить. Людей надо учить. Люди легко обучаемы. Не. Им просто показать, как делать, и они станут делать классно. Академияда менің де кезіп Да. жатқаным сол академияның мықтылығы сол жерде. И теперь про YouTube. Смотрите, вот представим себе, вот 3 друга собрались, да, вот мы собрались такие, а давай сделаем классный мультик, да? Есть у нас какой-нибудь там персонаж, да, там, и вот у него разные истории. Давайте сделаем сериал. И этот персонаж, его можно потом из него сделать куклу, и там наклейки делать на сумки, там на кепки, нашивать названия там прикольные, мы там сейчас придумаем для него, да? Вот. И все такие, да, давай. Сели и давай нарисовали персонажа, посмотрели, всем понравилось, да, вот они его нарисовали, и теперь написали там какой-нибудь, ну, синопсис, потом сценарий написали, раскадровку сделали мультфильм. 3 минуты примерно. Вот мы выложили его в Ютубе. Вот мы примерно знаем, как выкладывать видео в Ютубе. У нас нету среди нас диджитал, ну, к примеру, там какого-то маркетолога, который скажет, ребята, вы должны прописать все теги, вам необходимо скачать вот эту программу, она платная, эта программа анализирует запросы, эти запросы должны совпасть с вашими тегами, с вашими ключевыми словами, да, это тоже наука. Правильно выложить в YouTube контент, тем более сделать его без языка, чтобы в Китае, в Индии, в Америке, в Англии все посмотрели и сказали, вау, как круто. Трендке іліну үшін. Вот, то есть для того, чтобы во всем мире это увидели, у него должен быть вирусный эффект, раз, и какой-то бюджет в любом случае на продвижение, 2. Вот хорошо, вот успех. Вот у вас 5, 10, 50 миллионов просмотров. Вот вы очень популярны. Да? Что дальше с этим делать? Это надо монетизировать дальше. Вы должны во все эти рынки направить свою продукцию, чтобы дети, заходя в магазин игрушек, дети, заходя в продуктовый магазин, видели жвачку с вашей наклейкой. И выбирая между жвачками с Спайдерменом и другими там персонажами, они ткнули и сказали, о, это же вот это же балапанчик, я его люблю, и я хочу этого балапанчика. Мама, купи мне балапана. Ну, к примеру, там какое-то название бренда, да? То есть это бренд, создание брендов. И тут как бы мой бэкграунд в области, я в рекламе 27 лет работаю, это основной, скажем, мой бизнес, я консультирую по маркетингу, рекламе, public relations, как выводить новые бренды и создавать новые продукты, упаковывать их правильно, как делать коммуникационные стратегии. То есть здесь очень важно создавать бренд, который несет в себе ценность, которую разделяют дети всего мира. И когда они увидят этого персонажа, у них в сердце ёкает, и они такие, ой, классный какой. Его действия, его поведение, его реакции на какие-то события, его характер. Теперь, для того, чтобы эти игрушки создать, надо же инвестиции какие-то, надо же вложить в это деньги. Мысалы, Маша и Медведь деген мультик бар ғой Ресейде. Солардың тәжірибесі қалай? Вот, смотрите, я помню, как они искали деньги здесь, в Казахстане, в том числе, в свое время. И здесь нашелся инвестор, один из казахстанских граждан, который вложился в это тоже. Там инвестиционная история. И я недавно, как-то год назад, шел по Аблайхана и слышу, Алмаз, поворачиваюсь. В кафе сидит мой бывший шеф, ирландец, Крис Уэлдон. Он живет в Корке, миллионер. Владелец одной компании, совладелец компании здесь рекрутинговой, я помогал им по маркетингу. Как дела? О, давно не виделись. Где мне найти Машу? Where can I find Masha? Where is Masha? Where can I buy it? Я говорю, какая Маша? Какой Маша? Я не помню, Маша с нами не работала такая. I want to buy Masha to my granddaughter. Маша and Bear. Маша и Медведь. Yes. Ага. Я говорю, в любом магазине наверняка она продается, там вот такой-то, там, Сун, зайдите, там посмотрите. Магазин Марвин, зайдите, там продается. А зачем? Она знает Машу? В Ирландии? У нас все дети сходят по Маше в Ирландии. Я говорю, а как она увидела? Вы на Ютубе ее нашли, что ли, и так далее? Нет, у нас Sky TV показывает. У нас телеканал Sky показывает Машу и Медведь на английском языке. Демек, YouTube'тан кейін телеканалға шығу керек. Смотрите, они хотят делать из Маши сделали бренд. Маша монетизируется уже. Олар бірінші YouTube'тан бастады ғой, да? Қателеспесем. Нет, они произвели мультфильм. Они произвели мультфильмы. Они эти мультфильмы продали онлайн-кинотеатрам. Эти мультфильмы, в первую очередь, пошли на рынки, на международные рынки. И потом они стали появляться на Ютубе. То, что вы видите в Ютубе, это скорее пиратская версия, либо есть у них свой канал «Маша и Медведь», оттуда можно посмотреть. Потому что, если вы привозите проект,
на международный рынок, чтобы Sky TV у вас купила на международном рынке, например, вы приезжаете в Канны, у них проводится маркет, туда собираются директора телеканалов, креативные директора, Cartoon Network, Jetix, TG, все эти люди, байерами их называют. Они приезжают покупать контент. Если ваш контент в YouTube в свободном доступе, они не купят у вас его. То есть для того, чтобы продать лицензию на показ своего мультфильма, он должен соответствовать интересам международной аудитории, хотя там, на самом-то деле там понятная история, просто персонаж, русская девочка Маша из русской народной сказки. Но события, которые происходят внутри мультфильма, близки всем. Она балуется, а Мишка ее нянька. Все дети балуются, всем близко это. Вот, поэтому эта история тоже из разряда инвестиционных, как пингвиненок Пороро себя. Они искали деньги, они продвигали себя в 10-х годах. Netflix'те көрген Поророны. И Пороро купила потом Тижи. И Тижи купила... Я познакомился с корейскими мультипликаторами, которые искали деньги на мультфильм про робота-няньку. На одном колесе робот ездит, у него нянька в руке. По-моему, Тунзип, что ли, я не помню, как студия называется. Я побывал на их студии. У них работает 30 человек, и они потратили $300 тысяч на девелопмент. Куда входит также поездки по вот этим выставкам. Они стендик маленький поставили, небольшой размером вот эту комнату. И показывают твой персонаж. У них был тизер, трейлер, какая-то одна серия, там, да, и библия проекта. И прошло, наверное, 2 года, и я зашел в Рамстор и увидел телевизор Samsung с наклейкой с этим роботом. Они продали, значит, Samsung Co-Production. То есть каков механизм работы международных рынков? Туда приезжают байеры, и они видят ваш проект, и они говорят, на какой стадии ваш проект? Он готов? Вы говорите, у меня есть всего одна серия, я приехал вам ее показать, если вам она понравится, мне нужны $3 миллиона на производство всего сериала. Примерно $200 тысяч на производство 20 серий, к примеру, да, там. Он говорит, я вам все эти деньги, может быть, и не дам, но если вы мне дадите права на то, чтобы я потом у вас был совладельцем этой лицензии, и потом мог эту лицензию продавать мерчендайзинг компаниям, там, Procter & Gamble, там, Unilever и другим, для того, чтобы они делали брендинг на своей продукции, одежде и на шампунях там, и мыле, я вам дам, например, там, $100 тысяч или там, $50 тысяч. И так по крупицам продюсеры студий собирают деньги на продакшн. Это называется ко-продакшн. То есть эта часть, это бизнес. А вот та часть, которая YouTube, она энтузиастская часть. И она может, если рассчитывать только на нее, она выстрелит. И это шанс 1 на миллион. Мен Предположительно, түсінгенім сол негізі бәсекелестікке байланысты. Мысалы, YouTube арқылы бәсекелестіктің ішіне кіріп кетеді ғой. YouTube пен международный енді шекарасыз несі ғой, платформа. Былай қарасам, жаңағы авторлық не туралы айтып отыр ғой. Осы подкасттың осы нені біз авторлығын алып сатуға болады екен, бір курс қылып. Өйткені бүкіл құпиялы секреттерді ашып отыр, Алмасы. Қалай сату керек, қалай реклама жасау керек. Бәрін, осы айтып отқан заттардың бәрі ақша тұрады негізі. Адамдар... Я консультирую за деньги, и я хочу, чтобы побольше было продюсеров. Если придут люди, которые скажут, давай пообщаемся, расскажи, как это работает. Я расскажу. Встретимся, поговорим, попьем кофе, я расскажу. Да. И сейчас мы рассказываем, хорошо. Пусть знают. Ол қалжыңда мен ойлап қалдым, бұл YouTube-тың жаңағы вариант YouTube-та, ол жақта тек қана спонсор табу үшін ғана қалып отыр онда. Мысалы, имиджевый, тіпті 50 миллион емес, тіпті 10 миллионның өз көрілім жиналса, спонсорға апарып беру көрсетуге болатын сияқты. Сөйтіп қана қолдануға болады YouTube-ты. Жаңағы жерде егер мықты компания, маркетинг жағынан мықты адамдар, авторлық жағынан керемет адамдар болмаса, бәрібір бәсекелестіктен болып ілінбей қаласың. Өйткені бір жапондық роботты, американды бір Спанч Бобты көрек таңдайды ғой. Ол жақтан сондай бір соған ұқсас персонаждар ол жақта істеген кезде соған жаңағы үлкен компаниялар көбірек көңіл бөледі ғой. Бізде тек қана ішкі, мысалы, отандық компаниялар болса, мысалы, бізде енді Каспий көп миллиардтық компания ғой. Кейіпкерлер егер
отандық компаниялардың жаңағы логотипіне ұқсаған сондайға болса, ол жақта біраз спонсорлық ақшаны тартуға болады сияқты. Мынандай бір ой келіп отыр. Мысалы кей кезде Спанч Боб сияқты бір күтпеген кейіпкерлер әйгілі болып кетеді ғой. Бәріміз әрине түсініп тұрмыз, ол жақта кейіпкердің формасы емес, ең маңыздысы оның сөйлеуі, оның не туралы, қандай ерекшелігі оның характерінде, басқа бір жерлерде болу керек. Әйтпесе шорти киген сары губка жақсы көрінсе де оның қылығы маңыздырақ. Соған байланысты мысалы сондай 4-5 бір кейіпкер ойыма келіп отыр. Бауырсақ деген. Егер қазақстандық туынды болу керек болса, бауырсақ. Енді бауырсақ өзі суретін қарасаң, ол қатты сүйкімді емес сияқты, былай қараған кезде біраз әбіршіп кеткен. Төп 4-5 бір түрін сызып, сосын қылығын көрсетсе, бауырсақ қандай ойлы болуға болады? Нужно провести фокус-группу. Неге қазақтар бауырсақ балдардан сұрау керек. Спросить детей, насколько им это... Менің ойымша сондай бір қазақтың көрермендеріне бәріне ұнайтын бір кейіпкер жасап, YouTube арқылы да дамытып, содан кейін тіпті спонсор тауға болады сияқты. Былай әрине бәсекелестіктің арқасында бәсекелестіктен болып біздің жаңағы анимация әлі біраз дамымай жатыр. На самом-то деле мы живем в такой век, когда, особенно с развитием искусственного интеллекта, когда при правильном настрое, при правильной организации учебы и труда мы можем раз и сделать некий прорыв, который и можем даже обогнать. Это звучит слишком, возможно, как скажем, оптимистично и самонадеянно, но можно создать продукты, которые могут конкурировать со Спанч Бобом и тем же Спайдерменом. Сейчас в том же Голливуде есть некий кризис. У них там достаточно серьезный кризис и у анимационных студий, и у киностудий. Соңғы уақыттар бір жақсы мультик жоқ болып кетті. Тем не менее, производят и выходят следующие. Вот сейчас тролли вышли новые, да. Вот у меня дочка обожает тролли, да. Я вот только с ней посмотрел первую и вторую серию. Они крутые. Алмастың айтып отқан менің ойымша жаңағы неге азиаттық нарыққа бас бұрды, жаңағы Дисней, Американ бәрі. Соған байланысты ғой. Өздерінің продукциялары бәрі біраз орысша айтсақ изжили себя, да? Нет, они не изжили себя. Вот самый важный момент, который мы должны усвоить. Дети и взрослые любят истории, в которых есть характеры, в которых есть конфликты. Который развивается. Если ваш характер, ваш персонаж настолько сложен, что он не вызывает никаких ассоциаций в голове у ребенка или у взрослого, в зависимости от того, для кого вы пишете сценарий. Если он не архетипичный персонаж, это не значит, что он должен быть обязательно очень предсказуемым, да? Он может делать неожиданные вещи. Но этот характер необходимо предварительно очень тщательно проработать. И перед тем, как сесть писать сценарий, нужно сначала проработать характеры, все характеры каждого эпизодника. То есть даже если вот второстепенный герой или вот какой-то человек, который один раз появился в кадре, потом исчез, даже у него есть какая-то арка развития. Сюжет двигают характеры. Сюжет не двигает автор. Вы не говорите, а потом он пошел и сделал вот это. Нет. Вы ему создаете условия, подкидываете проблему и смотрите, наблюдаете, и только успеваете записывать, что он там делает вообще, этот персонаж. Вот тогда оживает история. И дети хотят смотреть фильмы, они будут смотреть всегда Спайдермена. Потому что у Спайдермена есть характер, у него есть определенный бэкграунд, предыстория, и он всегда поведет себя именно таким образом. И от него могут ждать даже и падения, и неудачи, и сомнения в себе, и какой-то в итоге героический поступок. Ал бізде осы соңғы уақыттары жасалған мультиктерде, анимациялық жобаларда қандай ерекше бір персонаждар, характерлер бар ма? Сейчас пока на данный момент я могу сказать, что для детей самый такой интересный персонаж, которого можно рассматривать, повторять и сделать долгоиграющую историю, это вот как раз-таки у Хан Комикс, Ир Китай.
Он чем-то похож внешне на Анга, да, из «Аватара». Ну, у него тоже есть свой характер. Он такой достаточно такой, вот, ну, у него есть тоже характер, у него есть определенный какой-то бэкграунд, да, и у него есть определенная история, круг друзей, и из него можно делать фигурки, игрушки, его можно брендировать, одежду, да, то есть, в принципе, у него очень хорошая маркетинговая история, может быть. В том же, там, Казахфильме, да, я могу выделить проект, который и вот по качеству, на мой взгляд, из всех фильмов, которые я видел, полнометражных фильмов, «Музбалак». С точки зрения производства, с точки зрения видеоряда, динамики, да, и, там, даже драматургии и картинки, изображения, это очень добротная работа, которая, к сожалению, при затратах примерно в 220 миллионов тенге заработала всего около там, 15 миллионов. Ну, Почему? Потому что фильмнің көп кинолар солай болады ғой. Потому что нету понимания маркетинга, потому что нету подхода маркетингового. Там необходимо в первую очередь, конечно же, рассматривать любой проект с точки зрения пассивного дохода и долгосрочных инвестиций. Мұзбалақ ютубке салу керек болды ма? Менің ойымша Он есть в Ютубе, он есть в Ютубе. Ютубтан көргенмін мен. Через YouTube сначала получить реноме, некую проработать себе репутацию, личный бренд, бренд команды, бренд студии. То есть очень много на самом-то деле возможностей делать хороший добротный продукт, но для этого нужны знания и понимание того, как эти алгоритмы работают. И тогда все срастется, очень быстро будет развиваться, я считаю. сонда мен өзім жаңағы біз бірге де істегенбіз, өзім жаңағы тәжірибем бойынша адамдармен қарым-қатынас біраз көп нәрсені құртады. Ең басында проект басталмай тұрып, партнерларды, компанияларды бәрін шақырған кезде бір-бірімен тіл табыса алмай, соң арасында авторлық несі шешілмей қалады. Сондықтан кейін мысалы үш адамның бірге ойлап бастаған, бірақ та бір-ақ адам соңына дейін бітірген продукт, ол мысалы әйгілі болып кетсе, популяр болып кетсе, кейін оны жаңағы сияқты алмас айтқан сияқты маркетинговый не арқылы тарату, басқа ақшаны табу нелері жаңағы авторлықтан болып шығып жүрмей қалады. Өйткені жаңағы қалып қойған екі адам авторлыққа таласады, сондай мәселелер өте көп бізде. Өкінішке орай. Есть такое, да. То есть тут очень важно, есть закон о кино, и сейчас в него вносятся поправки. И кинематографисты все участвуют сейчас в общем обсуждении, в этом Центре поддержки кино. И, на мой взгляд, очень важно, это мое субъективное мнение, но оно, в принципе, отражает желание продюсеров, ну, всех продюсеров, любого продюсера. Если я произвожу фильм, и у меня есть режиссер, у меня есть сценарист, есть там художник-постановщик, каждый из них должен иметь право на пассивный доход от проекта. То есть он должен всю жизнь получать как от издательств. У автора этого фильма должны остаться имущественные права на этот фильм. Чтобы он знал, что это его маленькая гостиница по Кийосаки, которая будет тут заселяться людьми, и он будет получать постоянно пассивный доход. Потом где-нибудь там снимать какое-нибудь кино, ему тинг-динг, сообщение. Вы получили там, да, у вас опять упала капуста за то, что вы сняли 10 лет назад. И это классно. И это мотивирует создавать качественное кино. Это классно болу керек болған, өйткені проблема дәл осы жерде мен жаңа айтқаным осы ғана, тек қана үкімет осындай қателік жібермейді, басқа жеке компаниялардың өзі толық правасын өздері алып алады. Сондықтан жаңа авторлар ешқандай правасыз қалады. Көбінесе солай. К сожалению, да. Сценаристер, режиссерлар, мысалы сценаристер қалай айтады, олар біраз ақшасын көп төлеу деген кезде контрактта жаңағы сияқты нелер шыға келеді. Толық правасын беру керек, қандай болсын. Тек қана гонорарға жұмыс істеп кетеді. Ол сценаристке ақша керек, келісе салады. Сондықтан жаңағы мәселенің бәрі сондай. Сонда бізде жаңағы сөздің барысында агент деген айттыңыз, е? Агент, мысалы, жеке агенттер Қазақстанда бар ма? Мысалы, актердің, режиссердің, сценаристің жеке агенттері сол агентпен бірге жұмыс істеу ондай дамыса,
менің ойымша көп проблема шешілетін сияқты. Вот, к сожалению, именно вот такой организации, как американская, например, есть CAA компания, Creative Artists Agency, которая там с Анджелиной Джоли, с Брэдом Питтом работает, там, ну, с мейджорами, и с мейджорами, со студиями. То есть это некий хаб информационный такой, да, и, так скажем, юридический. Құқықтарын қорғайтын. Да, они связывают студии, мейджоры со сценаристами, с киноактерами и всеми гильдиями. То есть там работа идет еще и с гильдиями. У нас отсутствует, сейчас создан новый какой-то союз, который должен выполнять такую гильдию, которая должна помогать кинематографистам отстаивать свои права. И это правильно. То есть это все должно регулировать закон о кино. То есть права сценаристов на то, чтобы получать пассивный доход от каждого показа, от каждой продажи фильма. Я считаю, что это прям очень важно закрепить собственность там, смежными авторскими правами, там, например, да, хотя бы. Чтобы имущественные права оставались у студии, да, и там смежные права у копродакшенов, которые там телеканалов, которые вложили деньги на стадии производства. Тогда это будет работать. К сожалению, у нас такого агентства, вот, которое комплексно предоставляет такие услуги, куда можно прийти и сказать, вот у меня сценарий, я хочу его продать какой-нибудь студии, местной или зарубежной. Можно? Возьмете? Ну, давай почитаем. Мусор. Или там, шедевр. Нету таких, к сожалению, у нас таких агентств нет. Да. Агентство жоқ, өйткені жоқтың тағы бір себебі, мысалы, ондай агенттер сондай бүкіл құқын, бүкіл жағынан қорғаймын деп уәде берсе, олар жаңағы кинотеатрмен барып, спонсорлармен барып, бәрімен келісу керек. Сол кезде жаңағы адамдар айтады, жоқ дейді. Сол кезде жаңағы мысалы агентство, әлде жеке агент болсын, компания болсын, олар өзінің міндетін атқара алмайды. Физически атқара алмайды. Өйткені кинотеатр мысалы 50% деп қойды ғой. Мысалы бір кинокомпания, авторлар бәрі жаңағы өзінің агентіне, дистрибьюторіне әлде агентіне айтады, 50%-ды төмендетуге бола ма? Мысалы біз 70% алғымыз келеді. Ол дұрыс деген кезде ол айтады, я бессилен дейді. Сол кезде жаңа мысалы агенттің мағынасы болмай қалады. Есть правила определенные кинорынка, да? Вот сложившиеся правила на сегодняшний день диктуют свои условия. Поэтому рынок, те, кто работает не на государственные деньги, а на частные деньги, они адаптировались и, да, они вынуждены работать с маленькими бюджетами для того, чтобы суммарно в итоге, вернув все деньги, заработать себе какую-то часть на новое кинопроизводство. Поэтому в любом случае все эти моменты должны регулироваться законом о кино. Взаимоотношения между кинотеатрами и дистрибьюторами, взаимоотношения между дистрибьюторами и продакшн-студиями, да, или киностудиями, взаимоотношения продакшена и автора, каждого, и актера, и даже осветителя, да, там. То есть работа каждого сотрудника, аниматора, да, мы же про мультипликацию говорим, да? Мен жаңағы Голливудта не болды ғой, митинг болды ғой, сценаристердің, жаңағы актерлардың. Забастовка. Содан кейін искусственный интеллектке байланысты бір заң бекітілген сияқты. Ол жақта актерларға, жаңағы сценаристердің бір несіне тиіспейді деген, жұмысына кіріспейді деген, сонда бір заң шыққан сияқты, оны дұрыстап қарау керек. Менің айтайын дегенім, жаңағы бәсекелестікке біз көңіл бөлмеуіміз керек. Үміт ол жақта жоқ. Өйткені біз жасанды интеллект арқылы біздің жақсы авторлық идеяларды сатамыз десек, ол жақта Қытайда, Японияда біз тіпті көп жасаймыз деп жаңа сияқты айтады да, бізді басып тастайды. Бәрібір Қазақстанның ішіндегі рынокқа біз көңіл бөлуіміз керек сияқты. Бәрібір. Қанша ақша аз берсе де сөйтіп дамыту керек анимацияны. Егер біз фестивальға емес, егер бір дүниежүзінің рыногына шықпасақ, тағы қандай жолдар бар бізде анимацияны дамытуға? Мысалы, қандай тақырыпқа анимация түсірген дұрыс? Жаңа тіпті маркетинг жағынан болсын, драматургия жағынан болсын, қандай ой бар? Я вижу это таким образом. То есть мы можем, открыв такую площадку по производству мультфильмов, научив максимальное количество детей, подростков и взрослых созданию мультфильмов, помочь им пойти по двум путям. Один путь – это YouTube и распространение информации без конкретного заработка на первых этапах. А
а потом уже поиск спонсоров. И нахождение бюджетов на реализацию своего проекта только от частного сектора, только от брендов. Да? Можно, в принципе, получить финансирование от государства. А другая часть – это убедить бизнесменов, крупный бизнес, да, корпораций, у которых есть определенные бюджеты на, например, там, они называют это социальной ответственностью. Да? Это тоже социальная ответственность, развитие индустрии, развитие, новые рабочие места и образование. Взять и вложиться в это дело и сказать, вот мы хотим вот помочь вам с этой площадкой. И с реализацией на этой площадке в течение 3 лет мы обучаем людей и совместно делаем какой-то конкретный серьезный продукт, или 2-3 продукта еще лучше, и идем с ними на международные рынки. То есть можно даже в рамках одной академии двигаться и по этому пути, и по этому пути. Мен және сұрағаным жанр бойынша, тақырып, тема бойынша сұрағаным. Делать продукты, которые бы хотели смотреть дети, вне зависимости от национальности, от языка, чтобы даже если там ни слова не произносится в этом мультфильме, чтобы персонажи, характеры и конфликты были настолько хорошо прописаны, и яркие, и были, сама картинка была яркой, динамичной и качественно сделанной, и тогда здесь, в принципе, с помощью вот тех же брендов и частично государственного финансирования можно делать хорошие продукты. Мына жерде өте келгеніңе рахмет, Алмас. Өте үлкен, және алдында айтқандай, өте қымбат советтер бердің. Біз оны бөліп сатамыз стримингке. Сосын ақштамыз деп авторлық несін алып алсақ. Келгеніңе рахмет, бірақ та бізде бір не бар, Айдар дейін. Жақсы көретін 3 аниме айту керек. Аниме именно. Манга, аниме. Сол неліктен сол анимелерді жақсы көресің? Я обожаю «Принцессу Мононоке». Музыкальная партитура. Мне очень нравится, я даже плакал, признаюсь. Ну, может быть, кому-то это будет смешно, но мне очень понравился мультфильм «Девочка, покорившая время». Это студия Madhouse, шикарный мультфильм, и там, кстати, над разработкой персонажей работал Эмото Масахиро, один из японцев, который готов сюда приехать и преподавать создание персонажей. А вот еще один из мультфильмов более взрослых, которых я уважаю, это «Афросамурай». Келген рахмет, жаңағы адамдармен кездескен, жаңағы Диблиде болған, жаңағы менің жақсы көретін концертім, жаңағы кімнің кесешін. Келген рахмет, Алмас. Үлкен рахмет. Да, сендерге рахмет. Спасибо большое. Керемет, қосар ештеңе жоқ. Бізді Изи қосымшасынан көріңіздер. Аниме дүкен, бүгін қонақта Алмас. Керемет адам. Енді сізге спойлер болады. Бірақ та не істей алады адам? Ит екеш иттің өзі де ондай затты жасамайды. Адам өзінің тарихын білуі керек. Көп адамға тән емес нәрсе сияқты да. Аниме дүкен.